بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясда тӀад жаназалъул как баялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хварав вукъун вугев, аскӀов вугев чиясда тӀад жаназалъул как базе бегьулин абун, гъов турун хадусан бугонигицин, амма авараг горев, дов вукъарав хварав чи вугонани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хобалда тӀад жаназалъул как базе бегьуларин абун. Гьеб жаназалъул как базе бегьулин абун нехеца цӀалана, дов хварав аскӀов вукъун вугев чиясда тӀад гьеб тӀалъулеб агьлуялдасан гьев хварав чи хвараб гӀужалъ жинда как тӀалъулев чияс бананани, гьеб мехалъ бегьулин абун, цинги нехеца цӀалана бегьуларин абун жаназалъул как базе кафурав чиясги, гьединго гъов чи хвараб къоялъ хӀайз бачӀарай чӀужугӀаданалъги, гьединго нехеца цӀалана жаназалъул как бананани тӀаса кколин абун фарз, гъов бихьинав чияс гъоб жаназалъул как баялдалъун цо чи вугонигицин, гъов бихьинав чи жеги балугъалде вахинчӀев, ай, жинда жиндиего пайда бугебги зарал бугебги батӀа бахъизе лъалеб соналде вахарав гьитӀинав васас жаназалъул как бананигицин фарз тӀаса кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, балугъалде вахарав чи вугонанигицин гьитӀинав васас бананани жаназалъул как, гьеб мехалъги тӀаса кколин абун. Гьединго алхӀам рекӀехъе лъаларев, гьединго алхӀамалъул бакӀалда цогидал Къуръаналъул аятал жинда лъаларев чияс банаги, гьеб мехалъги тӀаса кколин абун, гъов алхӀамалъул къадаралъ жив вахъун чӀелин абун, гьединго чӀужугӀаданалдалъун жаназалъул как тӀаса кколарин абун, бихьинчи ватигун цадахъ гьитӀинав вас гъов вугонанигицин, гьитӀин вас вугонигицин ватарав, гъов вукӀингун цадахъ чӀужугӀаданалъ жаназалъул как бананани тӀаса кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана, хӀарамаб бугин абун, жаназалъул как нахъе бахъизе чи вукъизегӀан, амма вукъун хадусан гъоз жаназалъул как бананани, тӀаса фарз кколин абун, жибго гъозие гъоб нахъе бахъиялдалъун мунагь букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتحرم صلاة على كافر لحرمة الدعاء له بالمغفرة». ХӀарамаб бугила кафурчи хвараб мехалъ, гъов кафурчиясда тӀад жаназалъул как базе хӀарамаб бугила. Щайилан абунани, щегорехи, дов кафурчиясе мунагьал чуриялдалъун мунагьал чурейин абун дугӀа гьабизе хӀарамаб букӀиналъе гӀолойила. Гъоб мунагьал чуриялдалъун дугӀа гьаби жаназалъул какалда жанибе бачӀунеблъи, эхи гӀоло жаназалъул как базе хӀарамаб бугила кафурчиясда тӀад. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абунила, нехеца магӀна тафсиру ТӀабари абулеб тафсиралдасан гьабила, Аллагьас хъван батанани, дуцайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цонигасда тӀад жаназалъул как багейила, жив хварал гьал мунафикъзабаздасан, ай мунафикъзабазул цонигасда тӀад дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жаназалъул как багейила. Гьел мунафикъзабиги мунгун цадахъ гъазаваталде рахъиналдаса жал нахъе къарал, нахъе чӀарал, жал рахъинчӀел, гьезда тӀад жаназалъул как дуца кидаго багейин абулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, Аллагьас, киданиги дуца гьезда тӀад жаназалъул как багейин абун. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Бухариясги Муслимицаги жиб бицараб хӀадис, кӀиявго гурев цогидал имамзабацаги, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан, жодода кӀиясдаго Аллагь разилъаял, Гьев ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьума, дов мунафикъзабазул бетӀерлъун жив вукӀарав, Салулил вас, Убайил вас ГӀабдуллагь абулев мунафикъ хвараб мехалъ, гьесул вас, ай ГӀабдуллагьил вас, гьесде цӀарги ГӀабдуллагь жиб букӀарав, асхӀаблъун жив вукӀарав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьев ГӀабдуллагь вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Цинги гьев ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасде гьаранила жиндихъе кьейин абун гьесул горде, ай жиндир инсуда тӀад базе, жинца гъолдалъун мусу базе букӀине. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб горде кьунила. Цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, дов ГӀабдуллагьица гьаранила, радияллагьу гӀангьуяс, дуца гьесда тӀад жаназалъул как байин абун. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вахъанила. Цинги ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вахъанила, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, горде ккунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. Цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абунила: «Я Аллагьасул Расулин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуца гьесда тӀад жаназалъул какги балебин абун. Аллагьас мун нахъе чӀвачӀищин абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасде, мунафикъзабазда тӀад дуца жаназалъул как баялдаса». Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие ихтияр кьунин абун, тӀаса бищизе. Аллагьасги абунин абун, дуца гьезие, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуца гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабе яги гьабуге, дуца 70 нухалъ гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабунаниги, Аллагьас гьезул мунагьал чуризе гьечӀин абун, Аллагьас абунила, гьединаб аят рещтӀанила. Цинги аварагас абулеб буго, жинца 70 нухалдаса тӀаде цӀикӀкӀин абилин абун гъосул мунагь чуриялде хьул лъун. Цинги абунила гьев мунафикъ вугин абун, аварагас цинги жаназалъул какги банила дов Салулил вас, Убайил вас ГӀабдуллагьида тӀаде, дов мунафикъ вугониги. Цинги Аллагьас рещтӀанила гьаб аят: гьел мунафикъзабазул цонигиясда тӀад дуца киданиги как багейин абун, гьеб мехалъ аят рещтӀанила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьел мунафикъзабазда тӀад жаназалъул как байи жибго танила. Гьеб аят букӀиналъе гӀоло кафурал чагӀазда тӀад жаназалъул как базе хӀарамаб бугила. ومنهم أطفال الكفار سواء أنطقوا بالشهادتين أم لا فتحرم الصلاة عليهم. Гьел кафурзабаздасан кколела дол кафурал чагӀазул лъималги. БатӀалъи гьечӀила гъол кафурал гӀадамазул лъимал, жал хварал балугъалде рахинегӀанго, жал кӀалъан рукӀайила кӀиябго шагьадаталдалъун яги рукӀунгейила, батӀалъи гьечӀила гъол лъимазда тӀад жаназалъул как базе хӀарамаб бугила. وعلى شهيد وهو بوزن فعيل بمعنى مفعول لأنه مشهود له بالجنة. Гьединго шагьидлъун хварав чиясда тӀад жаназалъул как базеги хӀарамаб бугила. Гьеб шагьид абураб рагӀийин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб бугила фагӀилун вазнуялда рекъон жиб борцун бачӀараб жо. ФагӀилун, гъолда рекъон борцанани, шагьидун абураб жо рехьон бугила кӀиябго, фагӀилун шагьидун. Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, тасрифалда рекъон гьеб шагьид абураб жоялъе баян кьолеб буго. Шагьид абураб жо бугила жиб борцун бугеб, фагӀилун абураб тасрифалда жаниб букӀунеб пишаялда жиб борцун бугила гьеб. Тасрифал жаниб букӀуна пиша абураб жо, цо чияс пиша гьабуна абун, пиша гьабила абун батӀи-батӀиял мисалаби рахъула. ФагӀала, яфгӀилу, ифгӀал, жинца пиша гьабуна, жинца пиша гьабила, дуца пиша гьабе абун, гъолда цинги бокьараб мисалаби рорцуна. ФагӀала, жинца пиша гьабуна, долда цинги жинца кьабуна абураб рагӀи борцуна, зараба, жинца кьабуна, фагӀала, жинца пиша гьабуна. ЯфгӀилу, жинца гьабила пиша, ядрибу, жинца кьабила. Гъодинан гъолда рекъон борцуна. Гьеб шагьидун абураб жо цинги фагӀилун абураб пишаялда борцун бугила, гъолда рехьон бугила, амма жиндир магӀна мафгӀул магӀна бугеб, ай, жинде тӀаде пиша ккарав чи абураб магӀна бугила. Шагьидуналъул магӀна бугила жинде тӀаде пиша ккарав чиясул магӀна. Дохъул магӀна кколела цинги жиндие нугӀлъи гьабулев чи абураб магӀна. Жиндие нугӀлъи гьабурав чи алжаналъуве жив лъугьунев чийин абун. Щай гъодинан мафгӀул, ай жинде тӀаде пиша ккарав чи абураб магӀнаялда гъоб бугебин абунанани, щайгурелъул гъов шагьидлъун хварав чи вукӀиналъе гӀолойила, жиндие гӀадамаца нугӀлъи гьабулевлъун жив алжаналде жаниве лъугьунев чи вугин абун. Эхие гӀоло шагьидун абураб жо фагӀилун абураб пишаялда рехьон борцун бачӀун бугила, жиндир магӀнаги бугеб жинде тӀаде пиша ккарав чиясул магӀна. Ай, жиндие нугӀлъи гьабулев чи вугила гъов алжаналде жаниве унев чи вугин абун. Гьеб бугила шагьидун абураб жоялъул магӀна цо. أو فاعل لأن روحه تشهد الجنة قبل غيره. Яги шагьидун абураб жо жиб фагӀилуналда рекъон бугеб, гъолда рехьон бачӀун бугеб, гьелъул магӀна бугила жинца пиша гьабулев чиясул магӀна. Жинца пиша гьабулев чи, дохъул магӀна кколела цинги, гъосул рухӀ букӀиналъе гӀолойила жинда цогидасул рухӀалдаса цебе алжан бихьулевлъун. Гьединан жинда алжан бихьулев абураб магӀна бугила дохъул цинги цогидаздаса цебе. Жиндир рухӀалда алжан бихьулеб абураб магӀна бугила шагьидун абураб жоялъул кӀиабилеб магӀна, тӀоцебесеб магӀна ккола жинде тӀаде пиша ккарав чиясул магӀна бугеб, жиндие нугӀлъи гьабулев абун, алжаналде унев чи вугин абун, кӀиабилеб магӀна бугила гьелъул грамматикалда рекъон, жиндир рухӀалда цогидал чагӀазул рухӀалдаса цебе алжан бихьулев абураб магӀна бугила. Гьединан грамматикалда рекъон баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, шагьидун абураб рагӀиялъул магӀна. ويطلق لفظ شهيد على من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو شهيد الدنيا والآخرة. Гьанже шагьид абураб рагӀи абулела общий куцалда гьев чиясде, жинца рагъ гьабурав Аллагьасул рагӀи букӀине, ай ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи букӀине тӀадегӀанаблъун, гьелъие гӀоло жинца рагъ гьабурав чиясде абулела шагьид абун. Гьединан Аллагьасул рагӀи, калима, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи тӀадегӀанаб букӀиналъе гӀоло, жинца гъазават гьабун чӀварав чиясде абулела дуниялалъул шагьидин абунги, гьединго ахираталъул шагьидинги абун. وعلى من قاتل لنحو حمية فهو شهيد الدنيا. Гьединго шагьид абулела гьев чиясеги, жинца кафурзабаздехун рагъ гьабурав чӀухӀиялъе гӀоло, рихьдай жо гьабиялъе гӀоло букӀа, гъодинан жив бахӀарчи абун, гъодинан чӀухӀиялъе гӀоло рагъ гьабун хварав чиясдеги абулела шагьид абун, амма гьев шагьид вугила дуниялалъул шагьид. Цинги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гъосда тӀад, цинги дуниялалъул шагьидасул хӀукмаби рехьанхъизабулела кинанин абунани, гъов чуризеги чуруларила, гъосда тӀад жаназалъул какги баларила, гьелединан гьел хӀукмаби гъосда тӀад рихьинарулила. وعلى مقتول ظلما وغريق وحريق. Гьединго шагьидин абулела гьев чиясде, жив чӀварав зулмуги абун. Зулмуги абун цо чи чӀвананани, гъосдеги абулела шагьидлъун хварав чи вугин абун. Гьединго ралъдалъ вукӀа яги гӀемераб хьелъ вукӀа гӀанкъун хварав чиясдеги шагьидин абулела. Гьединго цӀаялъ вухӀун хварав чиясдеги шагьидин абулела. ومبطون أي من قتله بطنه كاستسقاء أو إسهال. Гьединго шагьидлъун хварав чин абулела жив жиндир чехьалъ чӀварав чиясде, мисалалъе босун, лагӀун, гъолъ хвезавуна, гъоб сабаблъун хвана, яги риххелалъ хвезавуна чи, гӀемерисеб куцалда гьеб кӀиялъго чи хвезавизе рес бугела. Гьедин хварав чиясдеги шагьидин абулела. فهم الشهداء في الآخرة فقط. Цингин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьел ругела, ай, зулму абун чӀварав чиги, гьединго гӀанкъун хварав чиги, вухӀун хварав чиги, жиндир чехьалъ жив чӀварав чиги, лагӀдун хварав, мисалалъе босун, яги риххелалъ жив хвезавурав, гьел гьел чагӀи ругела ахираталъул шагьидзаби. ГӀицӀго ахираталъул шагьидзаби кколела гьел, дуниялалъул шагьидзаби кколарела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъозда тӀад шагьид горев чиясул хӀукмаби рихьинарулин абун, чуризеги чурулила гъол, гьединго гъозда тӀад жаназалъул какги балила, гьеб гореб цогидаб жоги абулин абун. Гъодинан чехьа жив чӀварав чи вукӀа, гӀанкъун, вухӀун, зулму абун чӀварав чи вукӀа, гьединан хварал чагӀазда тӀад жаназалъул какги балила, гъол чуризеги чурулила, гьеб гореб цогидаб тӀадаб жоги абулила. كغسله أي الشهيد ولو جنبا. Гъов шагьидлъун хварав чи чуризе хӀарамаб бугеб гӀадинан, шагьидлъун хварав чиясда тӀад жаназалъул как базеги хӀарамаб бугила. Дов шагьидлъун хварав чи, жив черх чури тӀад букӀаго хун вугониги шагьидлъун, гъов чуризе хӀарамаб бугила. Щайилан абунанани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рагьибил вас ХӀанзалат абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив УхӀудалъул гъазават бугеб къоялъ УхӀудалъул гъазаваталда чӀванила. Жунублъунги жив вукӀаго, ай черх чури тӀадги букӀаго, УхӀудалъул гъазаваталда рагьибул вас ХӀанзалат абулев асхӀаб чӀванила, радияллагьу гӀангьу. Аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъов чуричӀила, аварагас абизеги абунила, дида малаикзаби рихьанин абун, жодоца гьев чурулевлъун. لأنه صلى الله عليه وسلم لم يغسل قتلى أحد. Щай гъов шагьидлъун хварав чи, жунублъун, ай черх чури тӀад букӀаго шагьидлъун хвараб мехалъ бугонигицин, гъов чуризе хӀарамаб бугебин абунанани, щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, УхӀудалъул гъазаваталда чӀварал асхӀабзаби чуричӀила. Гьелъие гӀоло хӀарамаб бугила шагьидлъун хварав чи, жунублъун черх чури тӀад букӀаго хун ватананигицин, шагьидлъун хварав чи вугонигицин, чуризе хӀарамаб бугила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имам АхӀмадица бицанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунин абун, нужеца гьел чуругин абун, ай УхӀудалъул гъазаваталда чӀварал шагьидзаби чуругин абун, хӀакълъунгойила, кинабниги ругъунги, кинабниги биги гъов шагьидасул жиб къватӀибе бачӀараб, гьеб букӀунила къиямасеб къоялъ мискалъул махӀ жиндасан къватӀибе бачӀунеблъун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.